Lazarove, ovdje smo čuli dobre ljudi Lazarove, Lazarove i Kmetlove, Lazarove i Kmetlove. Ova kuća bogata, 300 dukata, pred kuću vam čabar vina, a u kući topor svinja. Na 3 grane 3 jabuke, na 3 grane 3 jabuke. Na 4. berber sedi, bradu brije pa se mije, bradu brije pa se mije. Ko se skoro ženio, tom se kreve polomio. Darujte nas, ne držte nas, darujte nas, ne držte nas. Po jajence, koj mrsence i pomalo rakijence. Da se živi zdravi vaša deca. Živa, svaka ti čast. Sad, Gana, daj nešto po jednu rakiju, daj sad sreće, zdravlja, ljubavi, svega. Sve po redu. A deca najviše. Deca i novaca nikad nisu dobri. Tako je. Tako. Smo mi prava ciganska duša jer nismo. Ode mali. Svega i svašta ide pomalo. Imali koji dinar neti tu, nemoj da... Nemoj tu, eto. Pare. Jesi vidjela i nova, da je tako je. Tako ne se živi. Daj sad po jednu rakiju da popijedu. Po jednu rakiju sad da popijedu. Jeste. Da možete da radu. Dalje. Idemo dalje. Vi to redom idete, gospodine, samo ovdje. Nema problema. Ja što se napunila, gospođo, znači da padne. Daj Bože sreće i zdravlje. I veselja, i pare, i deca, da vam Bog da što više sreće i zdravlje. Evo dragi. Treba. Juk. Kaži juk. Pobila sam rekla da